The third point which I would like to raise is the popularity of Japanese companies. When you ask a question to an average employee working in Europe, if your company, hypothetically speaking, was taken over by a foreign company, which country would you prefer the most, and which country do you think you would least prefer? The question is asked to average managers who have no particular contact with the Japanese or not necessarily have worked for Japanese companies. Actually, this survey was done a few years ago by a group of business school teachers. And the result of that survey was quite worrying for the Japanese. In other words, the most preferred, the questions were given out to nationalities such as Europe, British, German, French, Italian, Danish, and Americans. And the countries that they prefer the most were most of their counterparts in Europe or America. In other words, the Brits said they preferred to be taken over by an American company. The Americans said the Brits. The French said that they were allowed to say their own country, so the French said French. The Danish said Americans, and so forth. And the rationale behind it was because the other country, their perception was they could probably communicate well with the people, and also they thought the other countrymen, for example, in the case of the Brits, they thought the Americans had a very professional approach on business. So the next question was, if you were taken over by a foreign country, which country do you think you would least prefer? And as I said in the beginning, which you can probably guess the names already, was that the Americans, the Brits, the French, Germans, and the Italians said they would least prefer the Japanese. To be fair to the Japanese today, this survey was actually taken before the BRICS countries, before the emerging markets countries started to be successful. However, the reason behind the country they nominated was Japan, was they thought that if they were taken over by a Japanese company, it would be difficult understanding what the Japanese are thinking. It would be difficult to communicate with the Japanese. So here already there's this stereotype image of the Europeans about the Japanese are difficult to understand and difficult to communicate with. The reason why I'm giving this example is that this is an actual case that happened only 2 years ago, when I asked, after doing a lecture at the business school in England, the topic that I did for the day was how wonderful the Japanese automotive companies are doing in the world today. And after giving this lecture, I asked the audience of about 50 students, how many of them would wish to work for a Japanese company? And to my horror, there was only one person that raised their hand. So this is still a big worry for Japan. When you go around Japanese companies today, thankfully
because of the high unemployment rate today, it is not difficult to employ blue-collar workers. But when it comes to trying to employ the best talents in the market, it is still very, very difficult. From your experience working for the bank, have you had your past experiences? Did you face any problems in trying to recruit the best talents for your company? そうですね。まあやはり本当にいい人材を取りたいといった場合はですね、まあこういう言い方が市場にあるんですけども、ジャパンプレミアムって言って、まあ日本の会社で働く分の上乗せをですね、やはり示さないと、コンペンセーションで示さないといけないと、そういうことが言われてますね。でこのジャパンプレミアムっていう言葉は、90年代にですね、日本が、バブル経済がはじけて、日本の銀行が資金調達が苦しくなってきた時で、欧米の銀行がなかなか日本の銀行にお金を貸せない時に、その上乗せ分のねチャージを払って調達したっていうところから来るんですけども、やはりこのプレミアムが存在することは事実ですね。じゃあ日本の企業に勤めてる人はみんなそういうふうにプレミアム払ってきた人なのかというと、本当にいい人材を取ろうとした時はそのプレミアムが払います。でプレミアムはなしっていうと言い過ぎかもしれないけど、ほとんど他と変わらないレベルで取ろうとすると、やはりちょっと失礼な言い方をすれば他の企業で取る人よりはやっぱ劣ってる人材が来ると。残念ながらこういうのが、現実だと思いますね。銀行以外のところはちょっと私も詳しく知ってるわけではないですけども、銀行について言うとやはり、欧米の銀行に比べてですね、そこのところは否めないところだと思いますね。So I would like to ask you the core question of that of today's topic is about global talent. So what is your understanding of a successful global talent? そうですね。日本企業で言うならば、やはり日本のやり方っていうのを理解した上で、そこに新しいやり方っていうのをちゃんとインプットしてくれるっていう、そういう新しい付加価値っていうのをつけてくれるということではないでしょうかね。そういう人材ではないでしょうかね。日本のやり方はダメなんだと、そういう先入観で持ってこられると、これもこれでダメですし、逆にあんまり順応しすぎてですね、この日本の企業とか日本人に対してですね、うまく入ってくる外人っているじゃないですか。それだとそれはそれで単なるイエスマンになってしまいますしね、企業も変革しないと思いますし、そういう意味で日本のところを理解しながらも、マネジメントスタイルとか理解しながらも新しい、付加価値っていうのをつけていく人ですね。でご質問者から日本人としてということですね。そうなると、今ちょっと私が言ったのは外国人が日本の企業で働く場合ということを言っちゃいましたけども、すいません、日本人として必要なのは、簡単に言ってしまうとね、明るくてポジティブ思考だということですね。これはまずね、明るいっていうのは能天気だということではなくてですね、やはり明るくてこの人に頼めば仕事が前に進むぞっていう、そういうやっぱりことっていうのはやっぱり相手の人はすごく大切にすると思うんですよね。だから明るければ相手に溶け込んでいけますし、そういう意味であとは2番目にはよく言われていることですけども、相手の国とかですね、相手に興味を持ってる、興味を持つということですよね。で興味を持つっていうのはある意味
相手に対していろいろ質問していくということですから、まあ、聞き上手というか質問上手聞き上手、ここのところって結構大切じゃないかと思いますね。どうしても我々英語という外国語を話しますから、もう自分が話すだけで精一杯、こういうことが多いんですけども、そこを相手にうまく質問するスキルとかがあると、相手がやっぱり自分に興味を持ってくれてるんだな。で、相手に質問することで相手のことが随分情報が得られますし、相手のことが分かってくる。そうすると自分も何を話していいかっていうことが分かってきますよね。そういう意味で、軽く外向きが前向きであるということと、好奇心を持って相手の国とか文化とか人だとかそういったことに興味を持っていくということですね。あとこれもよく言われていることですけども、日本について、やっぱりこのちゃんとした説明ができる。で、相手が面白いな、そういうことだったのかというこのちょっとした、教科書には載ってないような具体的な話ですね。こういうことができるとね、知的キャッチボールっていうのができるんじゃないかなっていうことですね。I can't agree with you more about that. I think you are